Kulukhuni kuvuka ekuseni. Ekuseni nathi uva licudze lithi kukurukuku. Uyati ukuthi sesikhathi sokuvuka. Licudze livusa tinkhomo. Tinkhomo tivuka tithi mu. Tinkhomo tivusa timbuti. Timbuti tivuka tithi mee. Timbuti tivusa timvu. Timvu tithi ba. Imvu tivusa lihashi. Lihashi lithi nya. Inja seyivukile. Ikhonkotha lihashi ithi huf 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 huf. Kanti ulambile, kepha uyati ukuthi nathi utomupha kudla. Kanti uthi miyawu miyawu nakabona inja. Ngathi nyalo uva ukuthi tonke tilwane setivukile. Naye uyavuka ngoba kufanele aphe tinkukhu kudla. Tinkukhu tiyajabula natibona ummbila. Tithi kwakwakwakwakwakwakwa. Ngeteli banathi bayajabula nababona nathi asebenta ekhaya ngenjabulo futhi angakhononi. Bathi siyatichenya ngawe nathi.